Иааидкыланы Гәдоуҭа араион зегьы аҟны еиԥш, Дәрыԥшьгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы аарҩароуп. Анхацәа ақәа еизԥшуп, аха ашьыбжьон август 15 рзы иаалырҟьаны иҟалаз амш цәгьа уаҩы дазыԥшӡамызт. Афырҭын асра адыд мацәыс ҟалеит уи аҽны. Убри инамадангьы Едуард Гәымба иҩны амца ацралеит. Амацәыс иахҟьаны инхарҭа аҩеихагылакгьы блит. Абар уи шыҟалаз аԥшәма ииҳәо. 2 рышҟа аус ауан, сара шәишәиқәак ҳаман акы рысҭоит ҳәа, инахьы аҩны ашьҭахь аказармак ыҟан, убрахь рхәы сыманы снеит. Акрыҵара саналаго аамҭа азыҳәан ақәа алагеит. Ақәа алеира изаҿыз аԥшагьы ӷәӷәаны асра иалагеит. Сызԥшызымкәа нацәҟьаԥсҳа иаамацәыст. Ааигәа-сигәа аахак шыҟанаҵаз здырыртә иҟалеит, аха сгәылацәа рышҟа, сыҩны ашҟагьы снаԥшы-ааԥшит, аха акгьы гәасымҭаӡеит. Адгьы кшеит, аха уи арахь акәым ихкшаз сыздыруам. Еиҭа адгь кшеит. Убри аамҭазы ани сказарма ыҟоушь ҳәа, аказарма ашҟа сыннаԥш, аҩны ашьҭахь алҩа ҩауеит, аха гарҭа амкәа сыннаԥш, аԥхьалагьы ақәа алҩа ҩауеит. Анцәа имчала уи аҽны Едуард ихшара имоҭацәеи аӡәгьы аҩны иҟаӡамызт. Урҭ аҩны иахызар, арыцҳара ӷәӷәа ҟалар алшон. Агәылацәеи адырра зауз амцарцәаҩцәеи ирласны арахь ишаазгьы, шамахамзар, аҩнымаҭәа изакәызаалак еиқәырхара рылымшеит. Иалаҳгақәеи сымаҭәақәеи исшьқәаз, аригьы гәылашәырҭқәа роуп. Исшьқәаз абна иаанхақәаз ауп хәыҷқәак, убырҭгьы абрахь ишьаны ирырҭт аӡәырҩ. Гәдоуҭа араион ахадара амаҵзура ҷыда ахаҭарнакцәа абылра ахьыҟалаз иааны уи аҭагылазаашьа гәарҭеит. Иагу иабзоу аҟаҵара зышәҟәқәа еиқәыршәоуп. Аԥшәмацәагьы гәыӷуеит, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, напеилаԥса ҟалар, аҩны зегьы акәымзаргьы уадақәак иаарласны иҟаҵахап ҳәа. Иааиуагьы абаа умшәан, умшәан, умшәан ҳәа аҳәара иаҿуп. Ажәлар шәашьӡыҟоу акымзарак сыхьуеит ҳәа исыԥхьаӡом. Ажәлар ыҟоуп, ҳаԥсуа ажәлар ыҟоуп. Цхыраарак, иахьа хәыҷқәак ыҟоуп. Убарҭ ахьҭ изцәамгандаз хыбрак иныҵасыргыларц иҟаландаз ҳәа Анцәа ду сиҳәоит есымшагьы. Агәыӷра ыҟоуп аицхыраара иабзоураны ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа ҭаацәа рыҩны иахылап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.